Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Meerjarenontwikkelingsplan 2022 go miti 26, a someni yari langa denkidu plan fu opo Sranan kondre nanga borgu, psa na DNA munde 20 december. 32 memre agri, 11 memre aka stotu MOP. Presidenti Chandrika Persat Santokhi sori dati MOP na fu a konten fa fu bigin wiki waka go miti a libi di wi abi na fesi wi ai gi wi pikin. 16 december di psa presidenti ben broko busi na DNA, sori o fa a denkidu MOP na a pasi a denki fu opo Sranan go miti 2050. Krosbei fu 60 a fersi tori di e puru smoko seni go na OM, Openbaar Ministerie, sosrefi go na klad, Landsaccountantsdienst, fu luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu, firi nanga smeri. Na talmenti fu MOP ini DNA, presidenti Santokhi opo den omen tori di de na barbakoto fu klad nanga OM. Na okasi fu aksi piki na tweede ronde, presidenti Santokhi misi fu lasi blo teki en ten fu pristeri o fa fu broko a maka fu korupsi di e frustu pori den stonfutu fu wi libi makandra. Wan hari grati tiri fu kondre di e hori baka gi pikin toti toti bisnis hosselman awansi go miti den moro bigi miri oso bisnis srefi na wan tranga fanowdu sani. Dati meki beleid sa abi ai nanga yesi, sosrefi sa broko busi fu doro sofara dati sma di wani opo naki fu opo wi ekonomia kan feni moni fu opo bisnis. Na so skrifi na dri ede agri. Bisnisman orga nanga wrokoman orga wani fu meki leni moni kan kon, belasting no mu yokro bisnisman. Okasi mus de fu bisnisman kisi moro yepi nanga sabi o fa fu yepi opo wi ekonomia. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.